po kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines, kan mga barata, junk shop sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Ciudad Cagnaga, nasulo ka Subanggi. Supply kang tubig, gunya na Pena Francia Fiesta, sisiguruhon kang Metro Naga Water District. Mga nakatagong armas ka mga rebelde na discover kang militar sa Karamoan, Camarines Sur. Mga stakeholders nakapartner kang Bangko Sentral ng Pilipinas, pinagtauan nin onra. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Sarong junk shop sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Ciudad Naga, nasulo ka Subanggi. Ang buong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang junk shop na ini igdi sa Matiway, San Felipe, Naga City. Ang inubos ng kasulong nangyari ka Subanggi pasado alas 11 ninbanggi. Sigon sa Bureau of Fire Protection Naga, napabayaan na speaker ang pinunan kang kalayo. Alagad pa dagos pang pinag-iimbestigaran kang mga personay kan BFP kung ano pa ang posibleng pinagikanan kang kalayo. Sa ngunyan, dai pa makatao ang BFP kung pira ang naging danyos kang nangyari kasulo. Kang makaulay kang GNN TV 38 Naga News Team ang aki kang nasuluan na junk shop na si JR Velasco. Pinag-istorya kaini na nagluwas subuot siya para magbakal sa tindahan. Alagad pirang minuto ang nakalihis. Inapod siya kan sa iyang tugang. Hulit na nasusulo na ang sa indang junk shop. Pinurbaran pa kaini sigbo ng kalayo. Alagad naging marikas ang paglakop kaini. Hulit na mga light materials ang nasa laog kang sa indang junk shop. Tulos man siyang nagluwas asin naghagad tabang sa katayid na establishmento. Nagluwas po ako, nagbakal ako sigarilyo sa may tindahan. Tapos, di ba manaaloy, inapod ako ang tugang ko na, Kuya Jar, nasusulo, parin. Pagdalagan ko, paglaog ko, makusog na si Kalayo. Iduwang kwarto, paluwas na si Kalayo, tapos nagkakamangas sa kisame. Muna, tigbubuang kong tubig, di ba na effective na medyo natarantaman ko. Kaya naisip ko, manaman tao sa laog, nakaluwas naman. Nagluwas naman ko. Nakalakapon po kung doon tubig na maluya yung po ang bulos ng tubig, pasadong alas 9, maluya. Kaaloy na ipon sa tubig. Well, mainito na, hindi ko naman kaya. Nagluwas naman po ko. Sa report kang BFP Naga, alas 9 ninbanggi kang magresponde ang BFP sa nasusulong junk shop. Naabutan kaini ang tambak ng mga gamit na gibo sa light materials na naging rason kang marikas na paglakop kang kalayo. Huli kaini, naghagad ding tabang ang mga personay kan BFP sa mga volunteers. Nagpadarama nin assistance ang lokal na gobyerno kang Naga para maparikas na masigbo ang kalayo. Inabot ng 2 oras bago maideklarang fire out ang lugar. Nabutan namin yung junk shop, marami pong tambak. So immediately po nagtawag din kami agad ng backup ng mga kasama. And then gladly din po tumugon din po yung mga kasamahan natin sa fire suppression, kaya kasama po yung mga volunteer tsaka yung city po. Nagpadala rin po sila ng mga assistance. Around 11:23 na fire out si Kalayo. So inabot sir ng ilang minuto? Mga kulang-kulang din ma'am, mahigit 2 oras po. Kasi anak talaga. Tsaka aside from firefighting, inilayo na namin yung ibang pwedeng masunog. So medyo na-consume ng time. Tsaka yung mga logistics po ng mga equipment, medyo na-delay na po ng konti. Kasi nga po, siguro nabarahan na rin sila kasi po ano po baga masinito. Kasi nag-atras din po yung fire truck dahil ang ibang kalakal na sa kalsada. So nung napansin namin na may possibility na tumawid, yung mga fire truck po is inulusog sa palayo. Nabayaan na kasaksak na speaker ang pinaghihiling na kausakang kasulo. Ulit na nahiling kang pamilya kang biktima na nasusulo na ang speaker antas paman magdakula ang kalayo, sabi ni Senior Fire Officer 1 Marvin Niebres. Sa cost po, ang tinitingnan namin angle dito ma'am is yung gadget na naiwan na nakasaksak.
Kasi according din dun sa family member nila na nakita na yung speaker ay maapoy prior sa incident, bago po lumaki yung incident. So yun po yung yung goal ng follow-up investigation namin na i-conduct namin maya-maya sa site mismo para tingnan kung baka may other possible causes pa po na nangyari, na involved. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Huli sa nangyaring insidente ng kasulo sa sarong junk shop sa sitio Matiway, Barangay San Felipe, Naga City, kung saan inubos kan kalayo ang hanap buhay kan pamilya ni J.R. Velasco. Saro sa leksyon na nanoodan kaini sa insidente na kung maturog o mayong nakabantay sa haro, siguraduho na nakatanggal sa saksakan ng mga gadgets para malikayan ang anuman nakasulo o rug na ngunya na mainit ang panahon. Dapat magligay mga pag mayong dahil nakabantay ang tanggal mo ng saksakang mga arugang gadget para maiwasan tang pagsulo. Lalo ngayon mainit ang panahon. Kaya kamo po mga bago po magturog, tanggalan po muna ang mga nakasaksak para maiwasan po ang averyang pagkasulo. Padagos sa mga bareta, Metro Naga Water District padagos na pinagpapasiguro na dai magkakaproblema sa supply ng tubig sa masunod na bulan. Uyang sa kuyang report. 7 pumping station ang pinagtatrabaho ngunya na taon kan Metro Naga Water District. Ang Kararayan 5 ang minamadali ngunya na matapos para makaabot sa selebrasyon kan Peña Francia Festival. Susog sa tagapagtaram kan MNWD na si Mr. Chappy de la Cruz, ang pagtapos kan Kararayan 5 pumping station ang pandagdag ng supply ng tubig sa syudad ni Naga lalo na sa masunod na bulana. Paghihilan itang matapos sa mga pumping stations. Igwa po kitang 7 na pumping station na existing na pig-drill. Igwa po kitang saro, pinapahidali kan sa tuyang general manager na si Jun Mongoso. Ito pong sa Kararayan. Kararayan 5 ang pangaran niya. So pighidarita po na sana maihabol ta ngunya na mapaaboto na Setyembre para po makadagdag siya. Saro ba lang po siya ang pumping station. Nag-arabot naman ka nakaaging semana ang mga bagong submersible pump asin mga motor na hali pa sa Imus, Cavite na gamit para sa mga pinagtatapos na pumping stations. Ang supply man na ini ang gagamiton para ribayan ang mga motor kan ibang pumping station na maluya naman ang dalagan. Idinagdag pa ni De La Cruz na pinagpuunan na ninda ang pagribay kan mga ini. Hinahalat man kan opisina kan MNWD ang pag-abot kan mga bagong generator set para sa mga pumping station na maandar maski mayong kuryente urug na panahon na may kalamidad o anuman na emerhensya. Last week po kinuro amin na si mga bagong mga brand new mga motor and pump sa Cavite. Ini po in preparation na sa September. So sinagkairiling mi po mga pumping stations na hababa na ang mga insulation ng mga motor. Sa mga po tulos si ribayan. Igwa na po kaming pipuunan ngunya na ribayan. Ongoing po ang pagribay sa Hardin Real pumping station. So most probably po matapos siya Thursday. So si iba po masunod na. So just in case ba data maging hagad, data kaya na hihiling mag-bar down ang sarong istasyon, igwa na po kitang panribay. So dahil na Sa iba pang bareta, pinaghahanda naman ngunyan kan Metro Naga Water District ang saydang 4 na lorry tank na dapat suot yaon sa tamang kondisyon. Ang mga lorry na ini ang malibot sa syudad ni Naga para masiguro na kaso magkaigwan ng problema sa supply ng tubig, igwang backup ang saydang opisina para maghatod tubig sa mga residentes kang syudad ni Naga. Dagdag pa ni MNWD spokesperson Chappy de la Cruz, diin naman makakahagad tabang sa Manila Waters, ulit at sibot naman ini sa idang trabaho sa Manila. Si mga lorries, kaya po si mga lorries niya na pabuto na kapistahan ni Mahal na Ina. So dapat po sa kondisyon sinda. So yun na po yung pagkatrabaho mo niyan kang admin na department. Pero ang lorries din, sir? Igwa po kitang 4 na existing na lorries. So nag-urulay na po kami, nag-meeting na po, may contingency plan na po ang MNWD. Nag-urulay na po kami na dapat pag-abot kang kapistahan ni Mahal na Ina, yaw na po itong loring ito magagamit in 100% na magamit
Dahil mayo na po kitang pwedeng matabang sa to. Ang Manila Water medyo sibut man sinda sa Manila. So, ang inaasahan lang talaga si Lori na yaon dito sa MNWD. Daima na dagos sa pagbisita si PNP Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. sa opisina ni Mayor Lenny Robredo kanakaaging Biyernes. Sinabi ni Mayor Robredo na saro sa mga concern niya ay ang seguridad as in augmentation na ilalatag sa Peña Francia Festival. Inaasahan niya na maging bastante ang bilang kan pulis na ilalatag para sa seguridad kan mga Nagenyo as in deboto na mapasiring sa syudad. Saruyan sa mga tuyo ko kata ki RD, si paghagad naghagad na kita. Pero nag-worry lang na baka day tao si buong 2,000 the last year yata garo 1,000 plus lang. Pero ipapakiulit amang girare. May Peace and Order Council meeting this week ba o next week? Soon. Pig di ko alam ko na iluwas na CEO pero napirmahan ko na kang Friday CEO na pig ulit mi kaya dahil may bagong memorandum of ang DILG tungkol sa composition. So pig-adjust si composition duman sa bagong memorandum kang DILG. 18,000 pesos ang piyansang pinagrekomendar kan korte para temporaryong makaluwas sa karsel ang akusadong si Alias Vic, 33 anyos, construction worker as in taga Zone 6 Sitio Copraja, Barangay San Felipe, Ciudad de Naga, na may kasong panghahabon sa sarong pribadong edipisyo na mayong naka-start. Inaresto ang nasabing persona, hulikan warrant of arrest, halis sa 5th Judicial Region Branch 3, kan Ciudad de Naga. Yaon ngunyan sa kustodiya kan Police Station No. 4 ang nasabing persona. Sa iba pang police report, mga pampasabog, kapsula as in magazine, para sa M16 as in M14 rifle na nakalaog sa sako as in nakatalbong sa daga sa Barangay Antolan, Caramoan, Camarines Sur, ang nadiskubre kan tropa kan Philippine Army kasuod Manghaga. Ang grupo ni First Lieutenant Evander Rodolph Celis, Commanding Officer kan Bravo Company kan 83rd Infantry Battalion Philippine Army, ang nakadiskubre kan nasabing mga armas na tulos man pinagreport sa Caramoan Municipal Police Station. Nakatalaan man i-turn over ini sa Explosive Ordnance Division, Camarines Sur Police Provincial Office para sa ballistic examination. Sa nakalihis na mga simana, sunod-sunod ang pagkakadiskubre kan militar as in PNP sa mga nakatagong armas kan mga rebeldes sa rehiyon. Sa iba pang bareta, kumbinsido si Mayor Marivic Solano kan Pili Camarines Sur sa performance kan Pili Municipal Police Station pag-abot sa 5-minute response. Kan nakalihis na simana, personal kaining pinagbisita ang hepatura kan PNP sa Indang Banwaan para hilingon kung paano ginigibo ang monitoring sa mga nangyayari sa luwas kan istasyon. Saro sa nanotaran kan alkalde, sa subot ang pang-monitor kan PNP Pili. Kasuod ma sa flag raising ceremony, hinagad ni Mayor Solano sa Municipal Budget Office na matagamahan subotin pondo ang Pili PNP para makabakal nin daradakulang TV monitor na sa indang magagamit. Kaya hagad ko sa opisina kang budget na matabangan po ang opisina kan sa PNP kasi po ang ginagamit nindang monitoring daradakula sana po sa pigagamit na tablet kang aki. As in sa diton arog lang kayan, Madam G. Baka pwede taman matauanan nin marhay daradakula na monitoring TV ang opisina kan PNP. Saro ang Naga City Police Office sa nakaresibikan push-to-talk cellular radio kan PNP na ginagamit para sa marikas na pagpaabot ng impormasyon as in responde. Ipinaliwanag ni Police Corporal Norilyn Rodriguez, Radio Operator Communication and Electronic Personnel kan NCPO, kung paano ini ginagamit kasi kung ano ang pinagkaiba kaini kumpara sa handheld radio, ang mga nasambitang PTT-POC, ang hali sa regional office na pwedeng gamiton sa nakan mga station commanders, city director, regional director, head of office, asin si mga yaon sa Tactical Operations Center team. Ngayon, may pinalabas ang PNP na mga bagong technology dito sa radio. Tinatawag itong POC o Push to Talk over Cellular. Pagkakaiba nito sa mga handheld radio, ito po ay merong SIM card.
any SIM card, mga pa-smart, Globo, ano po. Hindi na ito nangangailangan ng antenna, through data na lang po, yung pag-transfer ng communication, gamit po itong POC. So, similar lang ng paggamit po sa push-to-talk, i-hold lang itong PTT, at same lang, pagkatapos mag-push to talk, ipipress lang, then magto-talk na. Ito na po ang bagong pinalabas na po ng PNP na ang mga updated na radio is itong po ang POC po. Ito na nga po, nagagamit na siya ng mobile data. Hindi na kailangan ng repeater. So mobile, inisyo galing sa regional office. Ang gumagamit po nito, mga station commander, city director, RDs, at mga headed office, at kami pong sa TOC ng Naga City Police Office. Padagos sa mga bareta, mayo pang ordinansa ang tungkol sa planong pagpintura ng sarong kolor sana sa mga tricycle sa syudad ni Naga na makakatabang para maaraman tulos ang mga kolorum na nagbabiyahe sa loob ng syudad. Iniman ang request kang grupo ni mga tricycle driver na pinag-uyunan ni City Councilor Omar Buenafe, chairman kan Committee on Transportation, sa iyang pinagsabi na kung ano ikakarahay kan mga nasa sektor kan transportasyon, iyong mansubot ang sa iyang susuportahan. Mayo pa kitang ordinansa tungkol sa bagay niyan, pero sa pag-present katong Federation of Automobile Operators and Drivers Association during that time na kinandak si forum dyan sa may Robredo Coliseum, saro yan sa na-present nila na makakatabang dato resolved ini yung mga kulurum na naglalaw sa area kang siyudad ng Naga. Yung mga irbebang kulor, kaya dahil mong mamalisyahan kung ika-enforcer, kung harayo yan, dahil mong mamalisyahan na yan kulurum pala. Ito pala ang numero bako man sa Naga. So, ang saro sa pigagad kang federasyon, kang Automobile Operators and Drivers Association, yun na kung pwede unified color na saro na lang sa mga ruta, especially itong digdiyo sa kasentruan kang Naga, kung saan naghahalo minsan yung mga kolor. Pero okay kami yan, sir. Okay man kita kung ano makakatabang dyan sa mga operators and drivers yun ang sa tuyang implement. Sa iba pang bareta, mga nagiging katuwang na organisasyon kan Bangko Sentral ng Pilipinas sa ida mga programa, tinauwan nin ONRA. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Eugene Nueva. Kan nakaaging petsa 8 kan Agosto, ang mga stakeholders halis sa South Luzon, araw kan ibang parte sa Region 4A as in Bicol Region, ang nag-attender kan appreciation ceremony kan Bangko Sentral Pilipinas na pigibo digdi sa Naga City. Iniiyo si grupo o organisasyon na igwanin interes sa kumpanya o collaborators sa pagtabang sa advokasya kan Bangko Sentral ng Pilipinas manungod sa financial inclusion and sustainable finance, tradisyon na ini kan BSP na takwanin ONRA ang mga partners ninda na nagtabang sa pag-uswag kan Central Bank digdi sa syudad ni Naga. Taon-taon ginagawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas para i-recognize yung aming mga outstanding stakeholders, yung tumulong po at nag-coordinate sa BSP para i-advance yung aming mga advocacies, kaya financial inclusion, yung clean note policy, yung ating mga stakeholders na tumutulong sa mga advocacy ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Siyam ang natawan in recognition, tulo ang hali sa Bicol Region araw kan Land Bank of the Philippines, Naga Rotonda Branch, Provincial Government of Camarines Norte, as in Mariners Polytechnic Colleges Foundation. Sigun ki Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat, Chairperson, Committee on Outstanding BSP Stakeholder, dakulang tabang ang Cash Service Alliance kan mga partnership digdi sa Bicol Region, bilang patunay na marhay ang mga stakeholders. Kasi laking tulong talaga ng Naga City, ng Naga Branch sa pagpopromote ng mga mandato ng BSP. So, ang gaya ng sinabi ko earlier, yung unang palang QR nga namin was here in Naga. So, nagpapasalamat kami talaga. Kaya nandito kami. At saka kung wala ka talaga dito sa
sa branch na ito. Kasi malakas yung Cash Service Alliance dito. Siyempre, pinupromote natin yung digitalization. Tapos, okay talaga yung mga stakeholders dito. Susugman kin Naga City Mayor Leni Robredo sa paagi kan araw kaining recognition na tatakwan ang mga stakeholders na mas maging epektibo as in marhay sa financial sector. At tingin ko nakakatulong na nagkakaroon ng awarding ng ganito on a very regular basis kasi ito din yung nag-incentivize sa kanila to do more. Para sa GNN TV48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News sa Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. ng Naga City Police Office. Pinagsubo kasi ng opisina na isustindir ang Sa tao kung mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang Newsbreak! Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management.
Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba?